Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Es kuj zoo siab uas nej kuj tseem qee nej lub sij hawm caij nyoog uas muaj nuj nqis coj los koom nrog rau kuv txoj kev tham nyob rau lub sij hawm no thiab. Es nyob rau lub sij hawm caij nyoog no los kuv suab Hmoob kuj rov los npaj tau yaj zoo xeeb ntu no dua lawm thiab. Es nyob rau yaj zoo xeeb ntu no los kuj yog ntu 10 kiag lawm. Yog li, kuv suab Hmoob kuj yuav los muab yaj zoo xeeb ntu me no coj los tham txuas ntxiv rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog ua ke, ua ke lom zem laug raws lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no mus lawm ib nyuag pliag los ib nyuag chim tom ntej no, kom peb ho tsis txhob laj laj nyob thiab. Es ces kuv muab pib raws li tom ntej no, peb sawv daws sib cog mloog ua ke tau. Nyob rau lub sij hawm no, Tswv Feej thiaj li tau rov qab los kawm dua tej tes taw tub ntsuj dua ib zaug ntxiv ntawm Tswv Feej txiv. Thaum no, Yaj Zoo Xeeb thiaj li rov ua tib zoo qhia tag nrho rau Tswv Feej dua ib zaug ntxiv. Thaum Tswv Feej los kawm tej tes taw tub ntsuj khawv koob no tiav tag nrho, thaum lub sij hawm no Tswv Feej los kuj tsis tus neeg uas dog dig kiag li lawm thiab ntag. Thaum no Yaj Zoo Xeeb thiaj li hais rau Tswv Feej tias, Me tub, kuv twb qhia tag nrho kuv tej khawv koob rau koj lawm. Txij hnub no lawm tod koj yuav tsis yog ib tug neeg uas dog dig li lawm. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yog txoj khawv koob tub ntsuj yees siv. Nyob rau txoj khawv koob tub ntsuj yees siv no, tiag tiag mas koj tseem hluas heev, yeej tsis tsim nyog kuv yuav muab txoj khawv koob no qhia rau koj kiag. Tab sis yeej vim yog kuv los laus lawm thiab, thiab kuv los kuj khwv khwv kawg nkaus li, tsis muaj lub sij hawm yuav los nyob nrog koj tham pem yuav los qhia rau koj, ces kuv thiaj li txiav txim siab muab qhia rau koj kom tag rau hnub no. Yog li ntawd no, hnub no koj los kuj kawm tag lawm. Kuv ua txiv kuv hais rau koj, txoj khawv koob no mas txwv tsis pub koj coj mus qhia rau leej twg li. Mas nyob rau txoj khawv koob tub ntsuj yees siv no, mas nws yeej tsis zoo siv ua rau ua dig li. Mas yog lub sij hawm uas koj tej yeeb ncuab luag yeej coob tshaj yus es koj yeej kam tsis yeej luag lawm, thaum no koj mam li siv txoj khawv koob no coj los pab tiv thaiv koj tus kheej. Thaum no Tswv Feej thiaj li teb rau Tswv Feej txiv tias, Ua li os txiv, kuv mam li ua li koj hais. Nyob nyob los tau tsis ntev tom qab no, nyob rau hauv lawv lub zos Tiaj Nqeeb, txawm muaj ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Sua no, nyob rau puag nram qab zog. Sua yog ib tug hluas nkauj uas loj hlob zoo nkauj thiab caub xub kawg nkaus li. Txhua txhua tus txiv neej, tsis hais tus hluas tus laus, lawv yeej nyiam Sua kawg nkaus li. Thaum no lawv cov laus thiaj li hais rau cov hluas tias, Yog ua li cas nej cov hluas no mus tham hluas nkauj es tsis xaiv tib tug hluas nkauj kom zoo li Sua tham? Cov hluas nkauj zoo li Sua mas thiaj tsim nyog los ua nyab tib tug loj siab ntshua dawb paug, zoo nkauj muaj tes muaj taw li ntawd mas thiaj tsim nyog yog yus tus poj niam. Thiab tham tau tej tug hluas nkauj zoo li no, mas thaum nej yuav los txog mas luag lwm leej lwm tus thiaj yuav nrog nej nyiam thiab nrog nej muaj siab los pob. Thaum no cov laus hais zom zaws li ntawd rau cov hluas, tiam sis cov hluas tuaj mus tham Sua pes tsawg lwm los Sua yeej tsis kam nrog nyob li thiab. Thaum no txawm muaj ob tug hluas lub npe hu ua Tooj thiab Lwm no. Tooj thiab Lwm nkawd txawm tuaj mus tham Sua pes tsawg lwm los Sua kuj tsis kam nrog Tooj thiab Lwm nkawd nyob li, yeej tsis kam nrog Tooj thiab Lwm nkawd txuas ib lo lus li thiab ntag. Twb nyob nyob los rau tom qab no, txawm muaj ib tug yawg laus laus muaj hnub nyoog li 60 tawm lub xyoos ntawd, lub npe hu ua yawg Paj Ntxheb no. Thaum yawg Paj Ntxheb tau tag sim neej txoj sia, lawv kuj tau muab yawg Paj Ntxheb coj los mus ua dab ua qhua tau li peb plaub hnub ntawd, lawv txawm muab yawg Paj Ntxheb coj mus zais tag nrho. Muaj ib hnub Tooj thiab Lwm nkawd txawm mus nrog yawg Nyiaj Xab tham pem ua si rau puag pem yawg Nyiaj Xab lub tsev. Thaum yawg Nyiaj Xab thiab Tooj thiab Lwm lawv tham pem ua si li ib nyuag chim ntawd, ces yawg Nyiaj Xab txawm hais rau Tooj thiab Lwm nkawd tias, Ob, ob tug me tub, es neb puas haus cawv thiab? Yog neb haus cawv no ces koj pog wb los kuj ua tau ib qho cawv thiab. Es yog neb haus no ces cia kuv nqa tuaj rau peb haus ib leeg ib khaws thiab yom. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li hais rau yawg Nyiaj Xab tias, Ob, yog muaj ces nqa los xwb tiag yawg, tseg ntev lawm tsis tau haus cawv mas nqhis cawv kawg nkaus li. Thaum Thaum no yawg Nyiaj Xab thiaj li txawm muab yawg Nyiaj Xab qhov cawv coj los hliv rau lawv haus ib leeg ib khaws. Thaum no yawg Nyiaj Xab thiaj li hais rau Tooj thiab Lwm nkawd tias, Ub, ob tug me tub, yog ua li cas nej cov hluas no es yuav tsis nrhiav poj niam yuav li? Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li hais rau yawg Nyiaj Xab tias, Ub yawg, es yuav ua cas nrhiav poj niam no? Nyob rau lub zos no twb tsis muaj tus hluas nkauj uas yus nyiam li, es yuav ua cas tau poj niam nrog luag? Thaum no yawg Nyiaj Xab thiaj li hais rau Tooj thiab Lwm nkawd tias, Ub, es yog li es nej tsis nyiam Sua los? Sua twb yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg sav, peb tej laus no peb twb nyiam lawm ob tug me tub. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj txawm hais rau yawg Nyiaj Xab tias, Ub yawg, hais txog Sua mas wb yeej nyiam kawg nkaus li, tiam sis koj puas muaj lwm lub tswv yim es wb yuav mus tham tau? Wb yeej mus nrog Sua nyob pes tsawg lwm los Sua yeej tsis kam nrog wb nyob, tsis kam nrog wb tham pem li, es wb kawg tswv yim lawm, tsis pom qab yuav mus tham li cas Sua thiaj kam nrog wb nyob. Thaum no ces yawg Nyiaj Xab los kuj qaug cawv lawm thiab. Yawg Nyiaj Xab thiaj li hais tib tug dag ntsuav rau Tooj thiab Lwm nkawd tias, Ub, ob tug me tub, yog hais li neb hais ko mas kuv los yeej kawg tswv yim lawm thiab, tiam sis luag tej laus tsuas hais tias mus qiv luag tej neeg tuag tej taw nees coj los mus tham hluas nkauj mas tau hauj lwm kawg nkaus li no lauj ob tug me tub lauj. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li txawm hais rau yawg Nyiaj Xab tias, Yawg, txhob los hais tib tug dag ntsuav li koj mas, yog muaj tseeb tiag ces wb los kuj xav sim kawg nkaus li thiab tiag. Thaum no yawg Nyiaj Xab thiaj li hais rau Tooj thiab Lwm nkawd txuas ntxiv tias, Ua, ob tug me tub, kuv yuav lam dag neb na. Yog neb muaj peev xwm tiag ces yeej muaj tiag no ho ob tug me tub ho. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj txawm hais rau yawg Nyiaj Xab txuas ntxiv tias, Es ua li yawg, yog li yuav mus nqa tej taw nees uas nyob rau tom tej ntxa tod nqa tus twg los yeej tau li los? Thaum no yawg Nyiaj Xab thiaj li hais rau Tooj thiab Lwm nkawd txuas ntxiv tias, Neb yuav txhawj ua tus dab tsi? Neb kuj mus nqa yawg Paj Ntxheb tus los pob. Yawg Paj Ntxheb twb nyuam qhuav tuag, nyuam qhuav coj yawg Paj Ntxheb mus faus tag nrho no xwb ne. Neb yuav tsum mus nqa cov tshiab tshiab ntawd mas thiaj yuav pov hwm neb zoo, thiaj yuav saib xyuas neb zoo, thaum neb nkag mus thiaj tsis muaj neeg pom neb os. Tiam sis ob tug me tub lauj, luag hais tias thaum koj nqa tus ntoo ntawd coj mus ib rau ntawm phab ntsa, tiam sis thaum koj tawm los mas yog kiag yawg Paj Ntxheb no ntag lauj. Mas neb yuav tau muab kiag tes mus tsuab kiag tus ntoo ntawd ces rov qab yog tus ntoo lawm, thiab neb ho yuav tau xa tus ntoo ntawd rov qab coj mus rau puag tom yawg Paj Ntxheb lub ntxa no lauj. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li txawm hais rau yawg Nyiaj Xab tias, Ua yawg, yog muaj tseeb li koj hais, tsuas yog tias nws ho pab tau wb mus ntsib Sua, mus nrog Sua pw ib nyuag pliag zoj rov qab los xwb ces txawm nws yog tib tug neeg zoo li cas, yog yawg Paj Ntxheb kiag los tsuas wb tib tuav es yog tus ntoo xwb ces wb yeej txaus siab rov qab xa yawg Paj Ntxheb tus twg nees ntawd rov qab mus rau puag tom yawg Paj Ntxheb ntxa tiag yawg. Yog li no, nyob rau lub sij hawm no, Tooj thiab Lwm thiab yawg Nyiaj Xab lawv txawm sib tham tso dag ntsuav li ntawd tag nrho. Yawg Nyiaj Xab los kuj tsis xav tias Tooj thiab Lwm nkawd yuav los mus ua li ntawd thiab, vim rau qhov lub sij hawm ntawd ces lawv kuj tau dej tau cawv, ces lawv kuj yog tham lus tso paj paws ua si, sib tso dag kom muaj lus tham pem kom txhob laj laj nyob xwb ntag. Thaum lub sij hawm no ces Tooj thiab Lwm nkawd tham li no tag nrho, ces Tooj thiab Lwm nkawd txawm cia li hais rau yawg Nyiaj Xab tias, Ub yawg, chim no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces wb yuav maj mus tsev, yuav mus pab tej laus pub qaib pub npua mus kwv dej thiab, tsam ib ntsis li lig lawm thiab ces tej laus los teb los lawv nrhiav wb thiab. Thaum no yawg Nyiaj Xab thiaj li hais rau Tooj thiab Lwm nkawd tias, Ua li mas ob tug me tub, tau dej tau cawv lawm thiab ces mus tsev los qhov twg ua tau los mam ua, ua tsis tau los pw, kaj ntug tag kis mam li ua nawb mog. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li txawm ncaj qha los rau puag nram tsev no. Thaum lub sij hawm no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li tau los da dej tag nrho, los ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho, nkawd thiaj li tig tuaj mus nrog Sua nyob rau puag tom Sua lawv tsev. Tiam sis thaum nkawd tuaj mus txog los Sua kuj tsis kam nrog nkawd tham ib lo lus li. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li rov qab los txog rau puag tom ib nta kev no. Tooj thiaj li txawm hais rau Lwm tias, Ub npawg Lwm, wb kuj txawm ua li yawg Nyiaj Xab tej lus qhia wb, es cia wb pais rau puag tom yawg Paj Ntxheb ntxa, es wb mus nqa yawg Paj Ntxheb tus twg nees tod coj los zov wb tham hluas nkauj, es wb ho mus nrog Sua nyob, mus nrog Sua pw, seb ho puas laib nrog Sua pw ib nyuag pliag zoj. Thaum no Lwm thiaj hais rau Tooj tias, Ub npawg Tooj lauj, seb koj puas tawv lauj? Thaum tawm los txog ces yog yawg Paj Ntxheb nyob tib tug zoo li cas ntawm phab ntsa ntawd, seb koj ho puas yog tus uas yuav cev tes mus tuav kiag yawg Paj Ntxheb lauj? Thaum no Tooj thiaj li hais rau Lwm tias, Ub npawg Lwm, tsuas Tsuav yog koj txhob khiav xwb ces kuv yeej ua tus mus tuav kiag ntawd xwb tiag. Tsuav yog yawg Paj Ntxheb ho saib xyuas wb mus nrog Sua pw ib pliag, es kom txhob muaj leej twg paub thiab txhob muaj leej twg pom xwb ces kuv yeej txaus siab los mus tuav thiab txaus siab rov qab xa yawg Paj Ntxheb tus twm nees ntawd rov qab mus pov rau puag tom ntxa tiag. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li txawm sib tua tswv yim tuaj mus rau puag pem yawg Paj Ntxheb lub ntxa uas tuaj mus nqa yawg Paj Ntxheb tus twm nees. Mas nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb ntawd ces txawm ua lub roob rau puag pem ub, ces lawv txawm coj cov neeg tuag coj mus zais rau puag pem lub caj qaum roob pem ua ib pawg rau pem. Tiam sis Tooj thiab Lwm nkawd mas thaum yawg Paj Ntxheb tuag ntawd mas nkawd yeej pom yawg Paj Ntxheb tuag, tiam sis tau ob peb hnub ntawd ces nkawd twb tsis tau nrog lawv coj yawg Paj Ntxheb mus zais. Ces nkawd kuj xav tias tej zaum yawg Paj Ntxheb tsuas zoo li tus uas ib txwm nrog lawv nyob tham pem ua si rau ub rau no xwb ntag. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li txawm taws ib leeg lub teeb maub dub tuaj mus rau puag pem hav toj ntxas, qaim hli nrig, aub tom ntsuag qees. Thaum nkawd tuaj mus txog rau puag pem yawg Paj Ntxheb ntxa, nkawd kuj tuaj mus nrhiav yawg Paj Ntxheb lub ntxa rau ub rau no, nrhiav lub twg los tsis pom lub av liab uas tshiab tshiab li. Nkawd thiaj li nrhiav mus nrhiav los ib me pliag nkawd thiaj li txawm pom ib lub av liab ploog tshiab khi. Nkawd thiaj li tias, Ub, yawg Paj Ntxheb lub ntxa ces ntshe yog lub no lawm ntag, rau qhov txhua txhua lub ntxa mas yeej tsis tshiab li. Mas yawg Paj Ntxheb nyuam qhuav tau ob hnub no xwb mas tej zaum yawg Paj Ntxheb lub yuav yog lub no lawm ntag. Nkawd saib xyuas kiag ib theeb tsam ntawm lub ntxa ntawd, txawm muab yawg Paj Ntxheb tej ris tsho ob peb lub uas poj niam me nyuam coj tuaj dais pawg lug rau ntawd. Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li hais tias, Ub, yawg Paj Ntxheb lub ntxa mas yog lub no lawm tiag. Yawg Paj Ntxheb cov ris tsho twb khuam pawg lug tej no, mas tej zaum lub ntxa no yeej yog yawg Paj Ntxheb lub lawm. Nkawd thiaj li saib zoj qab ntxa rau qaum ntxa, pom cov twm nees uas lawv muab txiav nplawg ntia ntawd. Thaum no Tooj thiaj li txawm khaws nkaus yawg Paj Ntxheb tus twm nees ntawd thiab hais rau yawg Paj Ntxheb tias, Ub yawg, hmo no wb yuav mus tham hluas nkauj, es wb yuav tuaj yaum koj ua wb luag mus tham hluas nkauj. Yog li koj nrog wb mus, es ib me pliag wb mam rov qab xa koj rov qab los vaj los tsev. Thaum no Tooj txawm hais li ntawd tag nrho, ces Tooj txawm muab kiag tus twm nees ntawd nqa kiag rau ntawm tes. Tooj thiab Lwm nkawd txawm ncaj qha rov qab los rau puag nram zos no. Thaum Tooj thiab Lwm nkawd rov qab los txog rau puag nram zos no, nkawd thiaj li txawm ncaj qha mus rau puag nram Sua lawv lub tsev. Thaum nkawd mus txog rau nrad, nkawd thiaj li muab tus twm nees coj los mus ib kiag rau ntawm ib sab qhov rooj ntawd. Tooj nkawd thiaj li hais rau tus twm nees tias, Ub yawg, peb tuaj txog ntawm hluas nkauj tsev no lawm, mas yog li wb muab koj tso ntawm no, es koj yuav tau zov wb mus tham hluas nkauj, ib me pliag wb mam los coj koj rov qab mus vaj mus tsev, es koj yuav tau saib xyuas wb kom txhob muaj leej twg pom wb, es wb thiaj rov xa koj rov qab mus vaj mus tsev na yawg na. Thaum no ces Tooj thiab Lwm nkawd txawm muab tus twm nees coj los ib ib nyuag pliag ntawd. Thaum muab ib nyuag pliag ntawd tag nrho ces Tooj thiab Lwm nkawd txawm cia li mus daws qhov rooj. Thaum no nkawd nkag mus, ces nkawd yeej daws qhov rooj nrov nqag ntxhias. Tiam sis txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv lub tsev no, ces lawv yeej tsis hnov, tsis muaj ib tug yuav hnov tias leej twg los daws qhov rooj li. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li txawm nkag mus nrog Sua nyob, mus nrog Sua pw rau puag tom Sua txaj. Thaum no nkawd twb mus nrog Sua pw lawm ntev loo, cheeb tsam li ntawm 2 moos yuav mus rau 3 moos ntawd, twb yuav kaj ntug. Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li mam sib ntxhi tias, Ub, mus tsam ib ntsis kaj ntug ces lawv ho pom wb thiab, wb yuav maj xa yawg Paj Ntxheb rov qab mus rau puag pem yawg Paj Ntxheb tsev thiab. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li mam tawm los. Ua li cas thaum tawm los txog ntua ntawm qhov rooj, ua li cas Tooj ntsia kiag, ua li cas yawg Paj Ntxheb tsis yog tus yawg Paj Ntxheb uas ib txwm nrog Tooj thiab Lwm lawv tham pem ua si, ho yawg Paj Ntxheb txawm nyob tib tug, ntsej muag o w, qhov ncauj ntxeev lees cuag qhov ncauj nees, qhov muag dai vias liab ploog, ntshav ntws si, tej tes taw o w xiav lus, lub tsho ces twb ntuag tag nrho. Yawg Paj Ntxheb lub tsho ces twb tsis txaus yawg Paj Ntxheb hnav li lawm ntag. Thaum no Tooj saib pes tsawg lwm los yeej tsis yog tus twm nees li lawm ntag, zoo nkaus li tseem ntsia lub qhov muag hlaws hlo tuaj rau Tooj lawm xwb ntag no na. Thaum no ces Tooj tsis kam mus tuav tus twm nees li lawm ntag. Tooj yuav kom Lwm tuav, Lwm los yuav kom Tooj tuav. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd txawm cia li sib tw dhia khiav los rau puag tom tsev no, ua aub mas tom ntsuag qees rau ub rau no xwb ntag. Thaum Tooj thiab Lwm nkawd sib tw dhia los txog ntua rau puag tom Tooj lawv tsev, Tooj nkawd txawm los mus khob qhov rooj pij poog rau ub rau no. Tooj niam thiab Tooj txiv nkawd thiaj li mam tawm los qhib qhov rooj, thiaj li mam hais rau Tooj thiab Lwm nkawd tias, Ua li cas neb yuav mus laij ib hmos no ntev ua luaj, es cas neb los txog neb yuav los mus khob qhov rooj nrov tag npaum li? Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd ces ua fws npliag nplaws, tso siav qhi tham tsis tau ib lo lus, nkag plaws los rau hauv tsev. Tooj txiv thiaj li hais rau Tooj nkawd tias, Yog ua li cas neb pom dab los pom dab tsi cas neb yuav ua tib tug nyiam dag ntsuav li neb ko? Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd ces yeej tsis tau luag qhia rau Tooj txiv li thiab ntag. Tooj txiv los kuj tsis nug dab tsi li thiab, tej zaum Tooj txiv xav tias ntshe lig lig lawm es nkawd ho maj los pw xwb. Thaum no Tooj txiv thiaj li txawm cia li mus pw lawm. Thaum Tooj thiab Lwm nkawd sib tw dhia mus kauv pam rau puag tom Tooj txaj, thaum no mas aub mas tom ntsuag qees vij voj nyob rau sab nraum zoov tuaj, rhuav rhe npaum nkaus li muaj ib tug dab tsi nyob sab nraud es aub sib tw rhuav xwb ntag. Ua rau Tooj thiab Lwm nkawd ces yeej tsis tau ib luag yuav ntsia qhov twg li ntag. Nkawd ces txawm cia li sib tw kauv pam, tsis hais ib lo lus li ntag no na. Nyob rau hmo no nkawd kuj los pw ib hmo ntsiag to, kuj tsis pom muaj dab tsi li thiab ntag. Kaj ntug tag kis kiag xwb, Tooj thiab Lwm nkawd kuj npaj zoj zeeg rov qab mus rau puag tom Suav lawv tsev, ntshai npaum twg los yuav tau rov xa yawg Paj Ntxheb tus tw nees rov mus pov rau puag pem yawg Paj Ntxheb ntxa. Thaum Suav txiv sawv los, Suav txiv los pom tus ntoo ntawd ib rau nws qhov rooj, Suav txiv thiaj li tau muab tus ntoo ntawd coj mus pov tseg rau lwm qhov twg lawm. Suav txiv los kuj tsis paub tias tus ntoo ntawd yuav yog tus taw nees li thiab ntag no na. Twb pom pom kev, twb noj tshais tag, Tooj thiab Lwm nkawd mam li tuaj mus xauj tus taw nees ntawd, thiab tuaj mus nrhiav tus taw nees yuav nqa rov qab mus rau puag pem yawg Paj Ntxheb ntxa. Tiam sis nkawd tuaj txog ua li cas Suav txiv lawv twb coj mus pov rau qhov twg lawm. Nkawd kuj tuaj nrhiav tag ib cheeb tsam ntawm Suav lawv lub tsev tag nrho los yeej tsis pom tus taw nees ntawd, xyov yog lawv coj mus tso rau qhov twg li lawm. Thaum no Tooj thiab Lwm nkawd thiaj li txawm xav tias, Ub, yog ua li cas tus taw nees no txawm cia li pawv lawm? Es ntshe nag hmo wb los wb khiav lawm, es ntshe nws rov qab mus tsev lawm pob tus taw nees no. Yog nws twb txawj txia ua neeg li no mas tej zaum nws yeej txawj rov qab mus tsev lawm lauj. Thaum no nkawd txawm xav li no tag nrho, ces nkawd txawm cia li tso siab tias tej zaum tus taw nees no yuav txawj rov qab mus tsev lawm ntag no na. Ces kuj nyob tau ob peb hmo tom qab ces yeej tsis muaj dab tsi li. Thaum no nyob rau lub sij hawm no los nplej siav siav kawg nkaus li lawm thiab. Thaum no Tooj niam thiab Tooj txiv nkawd thiaj li hais rau Tooj tias, Nplej los siav siav lawm thiab ces koj nrog kuv wb mus hlais nplej tso, tso koj niam nyob zov tsev pub qaib pub npua, koj niam thiaj li yuav ua tau tej hauj lwm no. Thaum no Tooj thiaj li npaj nrog Tooj txiv mus hlais nplej rau puag tom Tooj lawv daim teb nplej ntag. Tiam sis txoj kev uas Tooj lawv yuav mus mas txawm tuaj mus hla lub roob Zoov Txias uas yog lub tiaj toj ntxas uas Tooj nkawd tau mus nqa tus tw nees ntawd ntag no na. Thaum no Tooj txiv thiab Tooj nkawd txawm cia li npaj zoj zeeg tuaj mus rau puag tom teb. Thaum Tooj nkawd tuaj mus txog rau puag pem lub tiaj toj ntxas, mas Tooj yeej ntshai kawg nkaus, tsis kam ntsia qhov twg li ntag. Tiam sis txog ntua rau ntawm yawg Paj Ntxheb ntxa ntawd, ces Tooj txawm ua tib laim muag mus ntsia seb ho tus taw nees puas nyob qhov qub. Tiam sis Tooj txawm tib laim muag mus ntsia, ua li cas txawm pom yawg Paj Ntxheb pw tib tug zoo li cas rau ntawm qaum ntxa ntag no na. Thaum no Tooj thiaj li qw ib suab nrov nrov, dhia mus khawm nkaus Tooj txiv, thiab hais rau Tooj txiv tias Tooj pom dab nyob rau nram lub ntxa nrad. Thaum no Tooj txiv ntsia mus rau qhov twg los yeej tsis pom dab tsi li. Tooj txiv thiaj hais rau Tooj tias nyob rau qhov twg. Thaum no Tooj thiaj rov qab los ua tib zoo ntsia, ua li cas pom tib lub ntxa av liab ploog xwb, twb tsis pom muaj dab tsi li ntag. Tej zaum koj ua qhov muag daj xwb, txhob ntshai, tsis muaj dab tsi os me tub, wb twb ob leeg lawm, txhob ntshai. Yog koj ho ntshai no los koj ho los ua ntej ib teg. Thaum no Tooj thiaj li ua ntej loo rau pem Tooj txiv xub ntiag, mus nrawm nroos dhau plaws rau lub roob toj ntxa ntawd, rau puag tom Tooj lawv teb lawm ntag. Thaum Tooj txiv thiab Tooj nkawd tuaj mus txog rau puag tom teb, Tooj txiv thiaj hais rau Tooj tias, Me tub, wb twb tuaj txog teb lawm ces koj nqa lub raj dej no mus ce ib raj dej puag nram kwj ha los rau wb haus, es wb ho yuav hlais nplej. Thaum no Tooj txawm hais rau Tooj txiv tias, Ub txiv, zoo li kuv tsis tshua xav mus thiab kuv tsis tau luag mus ces koj pais es kuv mam li hlais nplej. Thaum no Tooj txiv thiaj hais rau Tooj tias, Ua li mas me tub, yog koj tsis tau luag mus nqa dej los koj nyob es kuv mam li mus nqa dej, es koj nyob ntawd ces koj nqa rab liag no mus hlais nplej ib cheeb tsam ntawm tsev no rau puag tom ntej tod. Thaum no Tooj thiaj li txawm nkaus hlo rab liag los mus hlais nplej zoj zeeg ib cheeb tsam ntawm tsev ntawd mus rau puag tom luag teb. Ho Tooj txiv txawm mus nqa dej lawm. Thaum Tooj txiv twb mus nqa dej lawm ib nyuag pliag zoj, ua cas tsis pom Tooj txiv los li. Thaum no Tooj thiaj li ntsia los rau puag tom Tooj lawv lub tsev teb no, ua li cas pom ib tug txiv neej hnav lub tsho dub dub tab tom nkag los rau hauv Tooj lawv lub tsev teb. Tooj thiaj xav tias, Ub, ua cas kuv txiv tam sim mus nqa dej los txog lawm thiab, kuv los nqhis dej lawm thiab ces cia kuv mus hau ib pas dej tso, kuv txiv wb mam ob leeg tuaj hlais es thiaj nrawm zog. Thaum no Tooj thiaj li maj nrawm nroos los rau puag tom tsev teb no los xauj zoj, ua li cas tsis pom Tooj txiv li. Tooj thiaj li hu ob peb suab los tsis hnov Tooj txiv teb qhov twg tuaj li thiab ntag. Tooj thiaj xav tias, Ub, ua li cas kuv txiv twb los nkag kiag rau hauv tsev no lawm, ua li cas kuv txiv ho tawm mus rau qhov twg lawm? Cas yuav nrawm ua luaj, twb tsis deb thiab na, cas kuv los tod los es kuv txiv ho mus rau qhov twg lawm ne? Thaum no Tooj kuj tsis nco ntshai thiab, Tooj kuj xav tias tej zaum yog Tooj txiv xwb. Ces Tooj txawm cia li rov qab nqa liag rov qab mus hlais zoj zeeg rau pem qaum kev pem lawm. Nyob nyob ib me pliag, ua li cas hnov ib lub suab hnoos ib teg rau nram tsev no tuaj. Thaum Tooj hnov dheev, Tooj txawm khiav ceev ceev rov qab los txog ntua rau puag nram tsev no, los xauj zoj zeeg los tsis pom Tooj txiv li. Hu ob peb suab los Tooj txiv yeej tsis teb qhov twg tuaj li thiab. Tooj thiaj xav zoj hais tias, Ub, yog ua li cas kuv pom ob zaug no, hnov ob zaug no, es ua li cas ho los xauj tsis yog kuv txiv li ne? Ub, tsam ib ntsis ho los yog yawg Paj Ntxheb thiab lauj. Thaum no ces Tooj ib ce sawv pob qa kaws zom zaws, ho plaub hau ces xob vog xob vog rau ub rau no los xwb ntag. Thaum no Tooj thiaj li tig loo rov qab mus hlais nplej zoj zeeg tsis tig los li lawm ntag no na. Ces twb nyob nyob ib me pliag mam li pom Tooj txiv ev ib raj dej los txog rau puag nram tsev. Tooj thiaj li mam khiav khiav los txog rau nram Tooj txiv, thiaj li hais rau Tooj txiv tias, Ub txiv, ces koj yuav mus ntev ua luaj, koj mus ce dej xwb es cas koj tsis los nrawm nroos? Tooj txiv thiaj hais rau Tooj tias, Ub me tub, kuv mus ce dej txog nram tus kwj ha uas peb ib txwm ce nrad, tiam sis tus kwj ha ntawd cas txawm cia li tu lawm, es kuv thiaj li txawm taug kwj ha mus rau puag pem toj. Mus txog pem thiaj muaj ib lub pas dej, kuv thiaj li ce tau qhov dej no, kuv thiaj li los, thiaj li ntev zog lawm xwb. Koj tshaib plab lawm ces los wb noj su tso. Thaum no noj su tag ces Tooj thiaj li txawm hais rau Tooj txiv tias, Ub txiv, ua cas pas tas kuv lam pom ib tug hnav lub tsho dub los nkag rau tsev no, es kuv xav tias yog koj, tiam sis kuv los hu los tsis hnov koj teb li. Tooj txiv thiaj li hais rau Tooj tias, Me tub, tej zaum koj qhov muag daj xwb, tsis muaj dab tsi. Thaum no Tooj txiv los kuj tsis paub tias Tooj nkawd mus nqa tus twm nees coj los ua li ntawd thiab. Tooj los kuj tsis qhia rau Tooj txiv thiab, ces Tooj txiv los kuj tsis paub dab tsi li thiab. Thaum no nkawd tseem noj su tag nrho, nkawd tseem mus hlais nplej zoj zeeg hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj ntais, ces nkawd rov qab los pw rau ntawm lub tsev teb ntawd. Nkawd pw pw txog ib tag hmo, ua li cas Tooj txawm ua ib tug npau suav hais tias yawg Paj Ntxheb los tib tug zoo li cas maub duj ruam pem luag teb los ntag, los txog ntua rau ntawm Tooj nkawd tsev, thiaj txawm hais rau Tooj tias, Tooj, ua li cas koj hais tias koj coj kuv mus ua si, mus tham hluas nkauj, ib me pliag koj yuav xa kuv rov qab los tsev no, ua li cas koj cia li muab kuv tso rau nram lawv, tsis coj kuv mus vaj mus tsev, es kuv tsis pom qab yuav rov qab mus pem kuv lub vaj lub tsev li, es tau ob peb hnub no kuv tsis paub yuav mus qhov twg, kuv thiaj li los nrhiav koj, kom koj rov qab xa kuv mus vaj mus tsev. Thaum no Tooj txawm cia li tib tug hws npliag nplaws, ib ce sawv pob qa kaws zom zaws, tsis tau luag li ntag. Nyob rau sab nraum zoov, ntuj teb ntsiag moo to, txias zias, tsuas hnov lub suab kab zias kab cua li quaj zom zaws rau ub rau no. Tooj thiaj li tsa hlo Tooj txiv tias, Txiv, sawv los seb. Tooj txiv thiaj hais rau Tooj tias, Ab me tub, ua cas koj tsis pw na? Tooj thiaj hais rau Tooj txiv tias, Ub txiv, cas zoo li kuv tsis tau luag thiab kuv tsis tsaug zog li ne. Tooj txiv thiaj hais rau Tooj tias, Ab me tub, tsis muaj dab tsi os, kav tsij pw, lig lig lawm. Tooj txiv rov qab pw lawm, Tooj thiaj li mam rov los pw. Kaj ntug tag kis ces Tooj ntshai dhau, Tooj txawm cia li ua ib tug mob ua npaws, sawv tsis taus li lawm ntag. Tooj txiv thiaj li hais rau Tooj tias, Ub me tub, yog tias koj pheej tab mob li no xwb ces tej zaum wb yuav hlais nplej tsis tiav, es ces kuv muab koj xa rov qab mus rau nram tsev, es hnub twg yog koj zoo lawm no ces koj niam wb ho mam tuaj hlais, es koj nyob zov tsev. Thaum no thiaj li muab Tooj xa rov qab los txog rau puag nram tsev no. Thaum no Tooj txiv thiaj li mus hais Yaj Zoo Xeeb tuaj mus saib Tooj. Thaum no Yaj Zoo Xeeb tuaj txog ntua, tuaj muab Tooj sab tes xuas zoj, xuas tsuag tsuag tej tes mus rau tej pob ntseg tag nrho. Yaj Zoo Xeeb thiaj hais rau Tooj tias, tej zaum Tooj ntshai ib yam dab tsi lawm ntag. Tooj puas tau mus ua ib yam dab tsi txhaum? Yog Tooj tau mus ua ib yam dab tsi txhaum lawm ces kom Tooj qhia rau Yaj Zoo Xeeb, es Yaj Zoo Xeeb thiaj li paub pab Tooj. Thaum no Tooj ntshai dhau lawm ces Tooj thiaj li hais rau Yaj Zoo Xeeb tias, Ub txiv hlob, kuv yeej paub tias kuv yuav tsis muab qhia rau nej los ntshe kuv tus mob yuav tsis zoo thiab kuv yuav ntshai heev, ho kuv ho muab qhia rau nej los ntshe nej paub nej yuav cem kuv heev, vim kuv txoj kev tsis tsim txiaj xwb. Tsis tas li ntawd xwb, yog nej paub tej zaum ntshe kuv tseem yuav poob nyiaj poob txiaj thiab. Tab sis txawm li cas los xij kuv ho ntshai dhau lawm ces cia kuv mam li qhia rau koj, es txawm nej paub nej yuav cem kuv npaum twg los tej zaum kuv yeej ua txhaum lawm ces kuv mam lees lub txim txhaum. Thiab txawm nej ho tias, Ub, yog lawv tsis zoo siab, lawv yuav kom yuav los ces kuv mam lees ua tus los yuav. Thaum no Tooj niam thiab Tooj txiv lawv thiaj li hais rau Tooj tias, Me tub, koj hais dab tsi li ko ua cas peb tsis nkag siab li? Tooj thiaj li hais rau Tooj niam thiab Tooj txiv lawv tias, Niam thiab txiv, qhov ntawm no tsim nyog kuv ua tub yuav qhia rau neb thaum ntxov lawm, tiam sis yeej vim yog kuv ntshai dhau thiab kuv ntshai tsam neb ho cem kuv thiab, ces kuv thiaj tsis qhia rau neb. Twb yeej vim yog Sua yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj heev, Lwm wb mus tham pes tsawg zaus los Sua yeej tsis kam nrog Lwm wb nyob li. Yog li no, wb thiaj li tau mus hnov yawg Nyiaj Xab hais ib lo lus tias, yog mus nqa tej neeg tuag tej taw nees coj los mus zov yus tham hluas nkauj mas hluas nkauj yuav tsis hnov yus mus tham hluas nkauj li, thiab nws yuav zov wb zoo heev. Thaum no wb thiaj li tau mus nqa yawg Paj Ntxheb tus tw nees coj los mus zov wb tham hluas nkauj. Thaum wb mus nrog Sua nyob tag wb rov qab los, ua li cas wb los txog no nram qhov rooj, ua cas tus tw nees ntawd kuj txawm tsis yog ib tug tw nees lawm, txawm cia li yog yawg Paj Ntxheb nyob tib tug o o, tib tug xiav lus, ua rau wb ntshai heev. Wb thiaj li sib tw dhia rov qab los tsev, wb thiaj li tsis tau xa yawg Paj Ntxheb tus tw nees ntawd rov qab mus pov rau puag pem yawg Paj Ntxheb ntxa. Kaj ntug tag kis twb pom pom kev, wb thiaj li tau luag, wb thiaj li rov qab ua tiag mus nrhiav tus tw nees rov nqa mus pov rau puag pem yawg Paj Ntxheb ntxa no. Tab sis wb mus txog, xyov Sua txiv lawv muab tus tw nees ntawd coj mus pov tseg rau qhov twg lawm, wb thiaj li nrhiav tsis tau tus tw nees ntawd xa rov qab mus rau puag pem yawg Paj Ntxheb ntxa. Thaum no Yaj Zoo Xeeb lawv paub li ntawd, thiab Tooj niam lawv Tooj txiv lawv paub tag, lawv kuj cem Tooj kawg nkaus, thiaj li thov Yaj Zoo Xeeb pab. Thaum no Yaj Zoo Xeeb thiaj li tau ua ib txoj khawv koob, ua ib txoj hlua khi Tooj, thiab ua ib txoj hlua los mus khi rau Lwm, thiab Yaj Zoo Xeeb thiaj li tau txheev ib txoj khawv koob mus rau sab ntsuj plig, rov qab coj yawg Paj Ntxheb rov qab mus rau puag pem vaj pem tsev, thiab muab ib co nyiaj txiag xyab ntawv coj mus them yawg Paj Ntxheb qhov Tooj thiab Lwm nkawd tau tuaj mus coj yawg Paj Ntxheb los li ntawd. Thaum no mus nrog yawg Paj Ntxheb tham zoo siab tag, Yaj Zoo Xeeb thiaj li mam rov qab los. Thaum Yaj Zoo Xeeb los pab tau Tooj thiab Lwm nkawd li no tag, kuj ua rau nkawd zoo siab kawg nkaus. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no, cov neeg zej zog los lawv yeej paub zom zaws tias Tooj thiab Lwm nkawd tau mus nqa tus tw nees coj los mus nrog Sua pw lawm. Thaum no neeg thiaj li cav nroo reb li ntawd, thiaj li ua rau Sua txiv tsis txaus siab, thiaj li muab Sua yuam los mus yuav Tooj thiab Lwm nkawd ob tug ntawm ib tug. Thaum no Tooj thiaj li lees ua tus los yuav Sua. Txawm tias nkawd ob leeg tau nrog Sua pw lawm los cia Tooj ua tus lees lub txim txhaum thiab Tooj ua tus lees los yuav Sua, thiab yuav ua tus los hlub Sua mus kom txog hnub laus. Thaum no lawv thiaj li muab Sua rau Tooj yuav ua Tooj tus poj niam. Es nyob rau ntu no, kuv Suab Hmoob kuj muab tham los tso tseg li no xwb. Es nyob rau lwm niaj lwm zaus peb ho mam rov los mus mloog Yaj Zoo Xeeb ntu txuas ntxiv tom ntej no. Kuj tseem muaj ntau lub ntsiab lus ntau yam uas yuav muab coj los tham txuas ntxiv rau Yaj Zoo Xeeb ntu txuas ntxiv tom ntej no. Es kuj ua tsaug ntau ntau rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus no.